Aja tella mengaji, terutama pada malam hari. Amo cedde mi tabaca, yang penting mengajiki. Kalau misalnya surah Al-Kautsar saja dibaca, yang penting mengajiki. Karena kenapa? Siapa tahu iyaro wenni nonnoi Lailatul Qadar, maka amopa kepailolongeng idi. Karena kenapa? Kita bisa mendapatkan malam Lailatul Qadar. Jamaah subuh, sininna tomatoa malebbiku, selessureng malebbiku engkae hadiri dan insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna tu pappujie appunnai simatanai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako meloki mancaji to ripojinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tajamai sempajang lima wettutta. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri Korang malebbi, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Wa basyiril ladzina," alengngi kareba mappakkario-rioi. Niga tau yalengngi berita gembira, amanu, to engkae mateppe, makkedai engkai Puang Allah Ta'ala, engkai suruna. Wa amilus solihah, bukan hanya sekedar percaya, tetapi ejamai parentana, sempajang lima wettue, puasa Ramadan, zakat, dan sebagainya. Aga najjancingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar." Yako tajamai parentae, pura najjancingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala surga, di mana surga itu ada air yang mengalir di bawahnya. Inilah janji kepastian Allah. Ko engka mokki simata matinulu pigau'i parenta. Salawat dan taslim atas junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bulan Ramadan ini, perbanyaklah membaca salawat. Nasaba itu yasengnge salawat, de nengka natolak i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De napada sempajangnge, wedding jaji iterima, wedding toi jaji de. Puasa Ramadan wedding jaji iterima, wedding toi jaji de. Zakat sedekah kita wedding jaji iterima, wedding toi jaji de. Haji dan umrah kita wedding jaji iterima, wedding toi jaji de. Tetapi bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, de nengka natolak i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah itu kita bersalawat secara khusyuk? Apakah itu kita bersalawat dalam keadaan menangis? Bahkan dalam keadaan gembira pun Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan menolak ketika kita bersalawat. Iyanatu naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda nigi-nigi to massalawat ciceng, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan 10 rahmat, 10 pammasena. Menurut pendapat Al Umar Murda, makkeda siddi bawang pammase nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapertahankan lettu mateta, yakin dan pasti insya Allah kita akan mati dalam keadaan husnul khatimah, mati yang dirindukan oleh Allah. Contohnya, Pak, pammase lo mabbere jama. Yako iye motu tapertahankan, lettu nolliki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah kita akan mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dan dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, tidak terasa kita sudah berada di subuh ke-13 bulan suci Ramadan. Sadar ki tidak sadar, sebenarnya ada doa kita itu sudah dijabah oleh Allah. Engka pirlo doatta naterimani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita teringat 2 bulan yang lalu, ketika bulan Rajab, kita pernah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab dan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, sampaikan umurku untuk ibadah di bulan Ramadan. Kenapa digarisbawahi wa ballighna Ramadan? Maka disampaikan umurku untuk ibadah, nasaba mega mopa siji selletta yalengngi kesempatan tama uleng Ramalang, nekia magala mopa manre esso. Mega siji selletta yalengngi kesempatan tama uleng Ramalang sampai malam tadi, malam ke-13, depa nengka nalo mattarawih. Makanya wa ballighna Ramadan, palettui Puang umurku untuk ibadah di bulan Ramadan. Bayangkan Bapak Ibu sekalian, eganna siji selletta ri pallawangetta. Macinna ladde kasi tama ri iya ulengnge. Tapi apalah daya, yolli ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan engka siji selletta, 2 meni menne natamana uleng Ramalang, engkani karebanna, lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita bersyukur kepada Allah, nalemopi kesempatan untuk mendapatkan subuh ke-13. Tetapi ingat, untuk mendapatkan malam ke-14 sebentar, de itu gaga jaminanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, kita ini dibatasi oleh waktu. Makanya, kalau kita mendapatkan waktu subuh, anggaplah subuh itu adalah subuh terakhir buat kita. Sarekko ammai makessingi sempajangnge. Karena kenapa? Kita belum tentu mendapatkan subuh ke-14 di bulan Ramadan. Bahkan, iyatu Pak Ibu ko tama uleng Ramalang, majjuta-juta tu tauwe ri kibburu'e, masiriati mitaki. Jadi itu to mateta makukkue, masiriati mitaki. Karena kenapa? Dia sendiri selalu meminta kepada Allah, "Eh Puang, tapalisu laloka sesso, sesso mi nillau to mateta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk maddamalang." Tetapi apalah daya, tidak ada kesempatan untuk kembali. Makanya bersyukur Bapak Ibu sekalian, kita bisa bertahan di malam ke-13 dan subuh ke-13 ini. Mudah-mudahan kita bisa sampai berhari raya bersama-sama beserta dengan keluarga kita. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Parellu ipaham makkedae, itu yasengnge uleng Ramalang dua paket. Itu yasengnge uleng Ramalang engka dua paket. Yang pertama yaitu paket siang. Iyanatu ipake mappuasa. Yang kedua, engka to yaseng paket malam. Yasengnge paket malam ipake mattaraweh. Ipake mawitri, ipake mabbaca Korang, ipake massikri. Kenapa? Nasaba mega pole ri seseta pahang makkeda iyami naseng uleng Ramalang iko essui. Gangkanna apa yang terjadi? Mappuasai, namelo mabbelle, yamparangi, aja tabbelle, mappuasai tauwe, sisenna pura buka, nabelle manengi tauwe. Karena pemahaman mereka hanya pakai satu paket. Mappuasa melo maggosip, aja maggosip, mappuasa tauwe, sisenna pura buka, naudzubillah, nagosip manengi tauwe. Jadi Ramadan itu ada dua paket, ada paket siang, paket malam. Ya ko siddi mi pake, ya pake. Hanya berpuasa, tetapi kita tidak menggunakan malamnya, wedding jaji terima puasata, tetapi tidak sempurna pahala Ramadan. Karena kenapa? Kita tidak menggunakan paket yang kedua, yaitu paket malam. Ya perlu Pak paham madeceng. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya untuk bertahan itu bukan hal yang sangat mudah. Bukan hal yang sangat mudah kita bertahan menyelesaikan Ramadan. Ba pengalaman itu, pengalaman tau mappura lelloe. Ita ri masigi na tauwe, yapui di masigi ta luar biasa. Iye masigi na pa tauwe. Ya ku malam pertama lettu wenni ke-10 to sukkuru mita bere jamaah. Ya ko nadapini 10 lo yase, mammulani taddenna taccidi-cidi tauwe. Engka nacappe ko barondangnge tuda-tuda ba mammekko. Engka tona matinro ko yolona televisida. Engka tona maccarita mi bawa laba si sempajang tarawih. 20 sampai terakhir, biasa iye meniro rajingi mabbere jama sebelum Ramadan engke hadir di masigi. Karena kenapa? Disibukkan dengan hari raya Idul Fitri, padahal belum tentu ada jaminan untuk mendapatkan hari raya. Biasa, Pak, tau, Ibu, 10 terakhir itu dini gaga lo mattarawe. Karena kenapa? Loni sappa waju baru. Tette 10 ele nalo Sengkang. Tette 10 mani wenni nalisu nasaba mace lalengnge. Gangka'na de nalo mattarawe. Macawe si malleppe tauwe. Engka si indo anakna podangngi, "Pak nah, ajanna kasi je tello mattarawe, aja kasi burasa e melo isio." Naiya ambo'na, Pak, massio burasa, tania burasa e banna sio, alena sio to. Sehingga apa? Dia tidak datang. Padahal Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Engka siddi wenni nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, masero lebbi nennia sisabbulan, kurang lebih 83 tahun, Pak. Makanya, aja tella mengaji, terutama pada malam hari. Amo ceddi mi tabaca, yang penting mengajiki. Kalau misalnya surah Al-Kautsar saja dibaca, yang penting mengajiki. Karena kenapa? Siapa tahu iro wenni nonno i Lailatul Qadar, maka amopa kapailolongeng idi. Karena kenapa? Kita bisa mendapatkan malam Lailatul Qadar. Jemaah subuh yang dimuliakan Allah, apa yang harus kita lakukan? Yang pertama, Bapak Ibu sekalian, adalah pakessingi jolo iye niat. Mengikhlaskan niat semata-mata karena Allah. Yeko engka melo tajama ibadah, serahkan kepada Allah. Lillahi ta'ala. Insya Allah. Karena amalan itu hanya bisa diterima dengan dua syarat. Yang pertama, ikhlas petawe. Yang kedua, ittiba. Yasengnge ittiba, mengikuti anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin. Yako pigauki si diparenta, Pak, ikhlaskan semata-mata karena Allah. Aja nalino maladde talellung. Karena kenapa? Kita nanti tidak bisa mendapatkan apa-apa di akhirat. Boleh isi di, Pak, contoh. Dalam surah Al-Maun, narampe Puang Allah Ta'ala, "Fawailun lil musallin." Macilakai to massempajangnge. Jadi to massempajangnge ki itu lagi, engka laleng macilaka, apalagi to de memang massempajang. Kenapa dikatakan celaka bagi orang-orang sholat? Adalah orang yang sholat dalam keadaan ria. Yasengnge ria puji riale. Jika okke bolana massempajang, nabilla'mi sempajangngi, sisenna tamai masigi e, weh, ba'na sempajanna, katabbere'na mopa nala 2 menne. Allah, Allah, Allahu Akbar. Magi saba'na, Pak, melo yaca makkeda makanja ibadana, to makke e degaga nalolong. Bagaimana contohnya dalam bersedekah? Engka contohna, Pak, 5 juta. Napodangi panitia masigi e. Pak Haji, engka diku ya 5 juta. Aja lalo, Pak Haji, tetap puasaku, Pak Haji. Ikhlas ka itu, Pak Haji, karena Allah. Makkedai Pak Haji, aman itu, Pak. Sisenna massu pole mattarawe. Nakebbiro sibawa nang sideppe massempajang. Makkeda, Pak, semoga na ero massumbangngi karena Allah 5 juta. Makkeda, de wissengngi, aja teppepoe iya nang itu. Dalam arti apa, Pak? Ya, ko ikhlaskan kita beribadah kepada Allah, yakin dan pasti, insya Allah, pasti terima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ko engka to makkasiwiang melo mi lolongang puji-pujian, melo mi yaceng, degaga matu itorong Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sumunri. Karena kenapa? Bukan Allah. Karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nonroi makkatai. Ada hubungan-hubungan lain. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Yang kedua, harus perbanyak doa. Jadi ko meloki lo masigi e mattarawe, oki memenni ribotta, iye matu perlu doangngi melo. Opau, ketika kita datang untuk sholat sunnah pada bulan Ramadan, kalau lonoki, insya Allah, matu ko wenni malam ke-14, meka melo doa ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, e Puang, pabbeneka matu ko pura malleppa tauwe. Tapi ko engka dina. Berdoa, Bapak Ibu sekalian, terutama doakan kedua orang tua kita. Nasaba engka sewa wettu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibentangkan alam barzah, pitangngi kiburu e, engka to matoa ko selalu siang malam dicabut oleh malaikat. Selalu dicabut. Tetapi engka sewa wettu cambukan dihentikan. Makkedai ro tomatoae, "Eh malaikat, kenapa kau hentikan cambukan itu?" Aga naseng malaikae makkedai, "Engka anakmu ri bolamu, de naselei bula tudangenna, de naselei onrang sempajanna, ri wettu depa nabaca pirlo doangnge, Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Elo doangngi, Pak, tomatoatta, Pak. Tello doangngi, nasaba engka to ke kiburue makkukkue memi lisu, me lisu madda malang pada-pada idi. Tello doangngi. Atau misalnya kita datang ke masjid, malaki di 10 sebbu, usahakan 5 sebbu untuk tomatoatta, 5 sebbu untuk idi. Insya Allah sedekah itu akan sampai. Karena kenapa? Sedekah itu bisa menghalangi siksaan kubur. Maka di sinilah saatnya untuk berbakti kepada kedua orang tua kita dan keluarga kita di bulan yang sangat indah ini. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Kemudian yang ketiga, harus dengan ilmu. Di ko tame uleng Ramalang tu engka papaddisseng. Tapi kita tidak ragukan di masjid ini, Pak. Setiap malam Rabu itu ada pengajian. Itu kesini ko untuk pengajian, Pak. Yang penting makanjai pahangngi, makanjai paringkalinge, insya Allah dosa-dosa kita akan berguguran, Bapak Ibu sekalian. Kenapa pentingnya ilmu? Sarekko ammengngi kita bisa melaksanakan ibadah malam dengan sangat indah. Walekki, Pak, contoh. Anre subutta, Pak. Mega pole ri seseta, najampa beang yasengnge anre subuh. Biasa napoada makkedai, "Amo de wanre subuh iya, magala tokka mappuasa, iye magalaki mappuasa." Engka to aga makkeda, "Daripada to moto manre subuh matakko bawami cakkerudduki. Amo maga mappuasa matokki ko ele, iye magalaki semappuasa." Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Makan sahurlah, nasaba lalenna anre subue engka barakka nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De toje tu namarajing, amo sokko mi nasu palakko yanre subuh malunra to. Aga bettuanna, amo beppa mi nateng, yang penting makan sahur, isengnge makan sahur pada waktunya, minimal 20 menit sebelum fajar. Insya Allah, lolongekki barakka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iyako to moto manre subuh, usahakan lalo teddui anatta. Mappuasa togi, de toga napuasa, tateddui anatta. Itu yang harus kita lakukan, Bu. Mappuasa togi, de toga napuasa, tateddui anatta. Tapi ingat, iyako purai tateddu anatta, tallupai game ambo'na mangerro yo kerena kamarae. Tateddu tu ambo anatta. Marejjing mai tu tateddu ambo ana'e. Marejjing. Pak biasa lengngi teddu lengngi moto. Aja ne pattaru mappuasa tu. Dalam arti apa, Bu? Iyako to purana manre subuh, tapaddeppeni anatta. Tapaddeppeni anatta sideppeta, tapangajari anatta. Na, assempajakki na, appuasaki na, baja sangadina, iyako mega waramparamu, tania waramparamu wakkatena. Nekia engka wakkate okke ko lisu ko ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako mate ka matu na, illo doa lalo ka na. Insya Allah mupa itu, Pak. Kenapa? Nigi-nigi puada iya madeceng ri wija-wijanna dalam keadaan sahur, insya Allah musti nangkalinga matu itu nae. Musti naparatte itu manae. Nasaba magai, kita memberikan nasihat pada waktu yang terbaik dan kita memberikan nasihat pada bulan yang terbaik, yaitu bulan suci Ramadan. Kemudian, iyako melo lo anatta masigi'e, talengngi di 2000, tapodangngi makkeda, "Nak, iyako engka celengengngi matu lalo, tapattama lalo itu 2000-e, Nak." Kenapa? Sarekko ammengngi mabiasa, Pak. Mabiasa massidekka. Mabiasa massidekka. Ba marejjing toje tu aga-aga ko de ni abbiasang. Padani pappuasa, mega tau maloppo de nappuasa. Karena kenapa? Di waktu kecil de nengka idi ko tomatoa untuk melaksanakan namanya puasa. Matanna ladde najama. Makanya di bulan Ramadan ini jadikan bulan tarbiyah pendidikan kepada anak-anak kita. Pabiasa anatta massidekka minimal, tapagguru pattama di okke celengengnge. Amo 2000 mi, tapi ko engka dicella makanja pa. Mario panitia e. Ini Bapak Ibu sekalian, musti pagguru wija-wija, Pak, madeceng. Jangan sampai mancaji to masekke, Pak. Ba wae ji, Pak, itu ko to masekke. To masekke lagi siruntu to masekke, de gaga mengaku melo masekke. Nasamana mabessa alena. Ba itu masekke mabele pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, macawe pole neraka nennia mabele ri padanna rupa tau. Engka matoji, Pak, tu to masekke. Tania waramparanna bawang nassekkeka, moti gerro'na nassekkeka to. Engka nadina 200 sebbu nalo pasae. Lettui pasae, macina ladde kasi manre lasse, nacacippe idina. Jaji ga, dicella 200 sebbu, lettui pasae manre lasse. We, cacippe dina, saba itu tu massekke mega tu akkalenna. We, loi maccoba. Tellu, eppa, lima nonre maccoba gangkanna dena nelli lasse. Sisenna lo pau pabbalu bale, naruntu si bale cella e. We, cinna ladde kasi manre bale cella, tapi napikkiriki si. Inasa ko bale cella yelli 150 sebbu marawa siwenni mi yanre. Mappikkiri si, lebih baik nasa bale malampe yelli. Tiasa bale malampe, bale lure, marawa siminggu yanre, awu sekke. Ini, Pak. Jadi, inilah tarbiyah. Pak Guru anak e, jangan sampai matu anakta masekke. Makanja moja kapan ilodokki nasidakka mokki. Kita negara maka ko masigi, Pak. Iko ramalang ini kita mega pasumang almarhum, almarhumah. Tapi dia matu kui di mate, kamu karo to masubangki. Ini, Pak. Jadi ini mancaji pelajaran lu sista mana makada di sinilah Ramadan tempat terbaik untuk mendidik anak kita. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir saya akan berikan suatu kisah. Kisah suatu penyesalan, Bapak Ibu sekalian. Jadi itu matu ko melo mate tauwe masessa kale tu. Karena kenapa? Diperlihatkan amalan-amalan, pahala-pahala yang pernah yang dilakukan di dunia. Jadi to beribadah lagi biasa nonromu pasessa kale, apalagi ko de to makkasiwiang. Ada sahabat Rasulullah namanya Thauban. Iyaro Thauban rajin ladde lo massempajang subuh ri masigi e. Rajin ladde lo massempajang subuh masigi e. Kemudian matanrang onronna, tenro onronna, mabbiring ke tembok e. Mabbiro ke tembok e. Dengan alasan, yako naseng mabbiri ka ke tembok e, makura gangguan. Bettuanna ada, yako sanre na oke tembok e kanangnge, mesti kan tidak ada, oke mini kiri otaja gangguangnge. Nasaba tembok sampina. Itu kelebihannya, Pak. Engka sewa wettu, nadapi wettu subuh, giling Nabitta. Mana sahabatku Thauban? Pedangi sahabat e. Wah, itu kan nyana bere jama, Pak. Yako to sibawaki, sibawaki, na de to gaga, mesti yakku tenangi. Maka de to jaro kasi na malasa-lasa, de to jaro nalo Makassar dan sebagainya. Itani, Pak, gangkanna nadapi wettu subuh e, depi gaga Thauban. Makkedai Nabitta, "Tuassempajang subuh na." Setelah salat subuh, makkedai Nabitta, napodang sahabat e, "Ayo kita ke rumahnya Thauban." Lo kasi lo bolana Thauban mite makkeda maje de gaga mabbere jama subuh. Gangkanna lettu'i ri bolana Thauban, makkedai Nabitta, podangi benenna, "Telo sahabatku Thauban." Makkedai benenna, "Ya Rasulullah, lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata mate pale kasi na de gaga lo mabbere jama." Jadi makkutana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napodangi benena, makkedai, "Engka garo ada-ada napoada Thauban sebelum meninggal dunia? Engka ga ada-ada napau Thauban sebelum meninggal dunia?" Makkedai benena, "Ya Rasulullah, engka tellu ya Rasulullah napau wettunna melo mate." Aga napau? Pertama, kenapa tidak jauh? Yang kedua, kenapa bukan yang baru? Yang ketiga, kenapa tidak semua? Macawe-cawe Nabitta nasaba napahangi. Ternyata, mage saba'na Thauban, dia mengatakan, "Kenapa tidak jauh?" Bayangkan, iyaro Thauban, yako melo lo mabbere jama ri masigi e, 3 jam perjalanan, Bapak Ibu. 3 jam perjalanan jokka lo masigi e, lo mopa massempajang subuh. Tapi ipitangngi appalanna bere jama e, makkeda mopi, "Ya Allah, kenapa tidak jauh? Made na 5 jam, made na 10 jam." Itu Pak Roy, kore semua Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo mopi mabelai, karena melihat pahala-pahala bagi orang yang melaksanakan salat-salat berjamaah. Apa di makkukue, Pak? Macawe ni masigi e, bahkan mega ni masigi, tapi makurang-kurang mopa jamaah. Nah, di sinilah nanti penyesalan kita. Yang kedua, magi sabana Thauban mengatakan, "Kenapa bukan yang baru?" Engka sewa wettu, ero Thauban, wettunna melo massempajang subuh, wettu cakkei. Ero wettu na wettu cakke, napake uju makessinna ilaleng. Kemudian mala care-care babi, maksudnya mala uju jajunna baru. Napasang nadobolo jajunna. Di tengah perjalanan, engka kasi okkoro tomatoa mekke ladde. Kemudian ito ke Thauban, iyaro Thauban nalengngi roju saliwenna, ya pitangngi appalanna, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Matana barui malengngi." Ya, Pak. Bettonna ada ko to mabbere anu makessingnge, aja nu cacce. Ita ni gare paccelengeng na masigi. Rata-rata aga ita dibonyo. Nah, bettonna aga, engka kisi mata tello bangnge massapi di baru, meke assedekah ri masigi, biasa dibonyo mi. Maka engka nasape. Nah, yang ketiga, mage saba'na Thauban nakkeda, Kenapa tidak semua? Ipitangngi appalanna peda mega wabbereang, peda maruntu to matu ri sumunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, inilah kesempatan besar, Pak. Sisihkan sebagian rezeki kita di jalan Allah. Bantu saudara-saudara kita yang fakir dan miskin. Begitupun dengan anak-anak yatim kita. Tabantu Bapak Ibu sekalian. Karena pahala yang sangat itulah sangat luar biasa. Pak, oke, kondisi ya, Pak. Weh, luar biasa je Sidrap, Pak. Ko lo toi botting. Weh, ganna paja ulawenna lettu je sikkuna. Weh. Jadi iya matu, Pak, engka ba parilokko kedi. Iya matu Bu ko loki malleppe pele. Lekki Puang Allah Ta'ala kesempatan, abbulawekki, Bu. Tapake maneng iro ulawetta aja nokko babbotting tapake. Tapi engka mitu sara'na, eko lalo celengengnge, tabberengngi tacciddi-tacciddi, Pak, insyaallah. Engka tu matu wedding tattajeng, oke, daripada matiki, Bu. Maroloki mati nambo anatta niga to pake ulawetta. Ah, bene monri nasa. Jadi insyaallah, Bu, sedekahkan, Bu, sedekahkan. Takkiring memang seseorang patah dari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah mesti taduppai mati itu. Barang siapa yang memberikan suatu harta di jalan Allah, maka akan dibangunkan rumah dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barangkali yang perlu saya sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Innallahal musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.